Tara. Tulis tayo. Let's go, play. Power, let's go. Bila, sabi na po mga bola. Pag-isisi. Wala. Pasunod sa press. Salah! Oh! Huli naman doon! Huli ka, bebe! Ito lang yan, bebe. Silakan, pinapakabol. Silakan na harap ni Rexar. Pasulat. Malayo lang, hindi ba? Kaya dito lang. Press, sandaan. Press din, kalala. Ano ba yan, bato? Salah, sandaan! Press din, kalala. Pasok. Press. Press. Pasok lang. Pasok lang. Paul ka! Huli! Galing go! Shot! Wala. Kaya mo pito. Pasok sekarang. Nah, Sulit Perez. Bola Perez. Dapat pintuan yun eh. Oo, maliliit kasi. Wala pa tintuan.